Prezidente Repúblika husu governu atu kontrola didi'ak jogu online sira iha Timor-Leste, tanba la fó benefísiu ba povu. Governu liuhusi Inspesaun Jerál ba Jogu fó lisensa ba atividade jogu online hitu iha Timor-Leste, maibé daudaun ne'e jogu online haat de'it mak halo atividade, enkuantu tolu la hala'o ona atividade. Maibé ho ezisténsia jogu online hirak ne'e sai preokupasaun ba entidade sira tanba la fó benefísiu ba povu. Nune'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, hanesan xefe Estadu sei husu ba xefe governu atu taka atividade jogu online sira-ne'e. Iha mundu, suisídiu tanba jogu sira-ne'e. Perigozu ba timoroan sira. Kazinu ne'ebé reguladu di'ak oin seluk. Singapura iha, Austrália, tolu ka haat kedas, iha Darwin, iha Melbourne, iha Christmas Island, Portugal iha, famozu, iha Kazinu Estoril, iha Amérika, iha, mas ne'e oin seluk, tenke kontrola, mas kazinu mós ha'u pesoalmente la konkorda. Epá, ema ne'ebé kiak, mehi atu hetan oin, hetan 100 mil ka 1 milhão. Mas entre 10.000, ema jogadór 10.000 ke joga, persentajen hira maka lakon, i hira mak bele hetan prémiu ida. Ida karik. Kada 10 mil, ida karik mak hetan. 9.999 la hetan. Ne'e duni ha'u kazinu mós, ha'u iha dúvidas boot. Kuantu mais online, ne'e ó la kontrola, não. Bom, ha'u la hatene, ha'u ladún akompaña, ne'e, ha'u la hatene se jogu be online ilegál ka lae, se governu mak fó autorizasaun ka lae. Ha'u iha elementu ida ke rekolla informasaun para ida-ne'e. Maibé ita hein Primeiru-Ministru fila mai, maka haree tenke kontrola ne'e, ha'u-nia amigus balun husi liur ke koñese buat sira-ne'e, sira avisa ba bee, sira hatete. Kuidadu ema sira-ne'e. Ha'u lakohi temi rai nia naran. Tanba rai sira-ne'e mós enfrenta be ameasa sira-ne'e. Ita labele hatete, oh, husi ne'e, rai ida-ne'e, rai ida-ne'e, no loos mais rai. Maibé la signifika ke sira-nia governu taka matan ba ida-ne'e. Tanba krime organizadu ne'e, mundu ne'e, Europa nakonu loos. Timor-Leste, ha'u hatete ba ita, Timor-Leste la iha krime organizadu timorense. La iha timoroan metidu iha krime organizadu. Tanba krime organizadu sofistikadu tebetebes. I sira buka saida, krime organizadu. Sira buka rai sira ne'ebé frájil. Se sira bele, tanba sira sofistikadu, profisionál, 100%, ekipamentu hotu. Jogu online haat ne'ebé daudaun ne'e hala'o atividade iha rai-laran mak hanesan ARL Kaapstad Unipessoal LDA, Frandes Doutel Unip LDA, Amizade Sentru Online LDA, no MJS Monju Sakar LDA. Iha fulan Agostu foin lalais ne'e, Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál hamutuk ho Servisu Nasionál Intelijénsia halo buska, apreensaun no desmantela ba jogu online ilegál rua iha RAEOA, ne'ebé instala husi empreza internasionál Seagul Resource husi nasaun Malázia. Jogu online ilegál rua ne'e hanesan esplorasaun jogu ilísitu kriminozu no mós burla informátika, rede scam call center transnasionál. Agostinho da Costa, GMN.